la misericordia de Dios omnipotente, para que aquel que sin mérito mío me agregó el número de los ministros, complete mi alabanza a este siglo, infundiendo el resplandor de Jesús. El Señor esté con usted. Levantemos el corazón. Demos gracias al Señor, nuestro Dios. En verdad, es justo y necesario aclamar con nuestras voces y con todo el afecto del corazón a Dios invisible, el Padre Todopoderoso, y a su Hijo único, nuestro Señor Jesucristo. Porque Él ha pagado por nosotros al eterno Padre la deuda de Adán, y ha borrado con su sangre inmaculada la condena del antiguo pecado. Porque estas son las fiestas de Pascua, en las que se inmola el verdadero cordero, cuya sangre consagra las puertas de los fieles. Esta es la noche en que sacaste de Egipto a los israelitas, nuestros padres, y los hiciste pasar a pie sin mojarse el mar rojo. Esta es la noche en que la columna de fuego esclareció las tinieblas del pecado. Esta es la noche que a todos los que creen en Cristo por toda la tierra los arranca de los vicios del mundo y de la oscuridad del pecado, los restituye a la gracia y los agrega a los santos. Esta es la noche en que rotas las cadenas de la muerte, Cristo asciende victorioso del abismo. De que no se debería haber nacido si no hubiéramos sido rescatados. Qué asombroso beneficio de tu amor por nosotros, qué incomparable ternura y caridad para rescatar al esclavo, entregaste al Hijo. Necesario fue el pecado de Adán, que ha sido borrado por
Será la noche clara como el día, la noche iluminada por mi gozo. Y así, esta noche santa, ahuyenta los pecados, lava las culpas, devuelve la inocencia a los caídos, la alegría a los tristes, expulsa el odio, trae la concordia, doblega a los poderosos. En esta noche de gracia, acepta Padre Santo el sacrificio vespertino de alabanza que la Santa Iglesia te ofrece en la solemne ofrenda de este cirio, obra de las abejas. Sabemos ya lo que anuncia esta columna de fuego que arde en llama viva para la gloria de Dios. Y aunque distribuye su luz, no vengo a repetirla, porque se alimenta de ser fundida, que alabarlo la abeja fecunda, para hacer esta lámpara preciosa. Qué noche tan dichosa, en que se une el cielo con la tierra, lo humano con lo divino. Te rogamos, Señor, que este cirio consagrara a tu nombre para destruir la oscuridad de esta noche, arda sin apagarse y aceptara como perfume, se asocie a las lumbreras del cielo. Que el lucero matinal lo encuentre ardiendo. Ese lucero que no conoce ocaso, Jesucristo tu